Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten miliye lazournen pour sa Zedi le 3 Zilyet. Dan nouvel apremidi, Andy Asba i sermante konman nouvo Master Lakour Siprenm. Prosesis anrezistreman bann parti politik i ekspekte vin pli modern e pli zis apre ki Lasanble Nasyonal prezan in vot an faver bann lamannman dan lalwa lanrezistreman e regilasyon parti politik. Annou vwar bann nouvel an detay. Dan en seremoni bomaten kot State House, Andy Asba in pret serman konman dezyenm pli zenn Master Lakour Siprenm. His Worship Andy Asba i annan 18 an dan son karyer zidisyer, kot in okip plizyer pos ki'n ed agrandi son konesans e lekspertiz dan sa domenn. In konmans kot Tribinal Lafanmir e pli tar bouz dan diferan pozisyon. I ti pe aktyelman servi konman Chief Magistrate depi 2023. And His Lordship Andy Asba i dir ki sa nouvo pozisyon i reflekte son travay ki'n fer pandan plizyer lannen e ki i en loner pour deservi sa nouvo rol. Mon loner, privilez e avek lazwa ki mon'n aksepte sa lapwentman. E en refleksyon mon travay dir, komitman, lentegrite e komitman ver lazistis li menm pandan sa bann lannen. E ozordi bomaten mon'n pret serman, ankor en fwa parey mon'n dir, mon'n renouvle sa menm komitman pour mon defann Konstitisyon e deservi pei e donn piblik sa standar servis ki zot pe ekspekte. So, avek lazwa e osi en serten sans privilez e loner. Prosesis anrezistreman bann parti politik i ekspekte vin pli modern e pli zis, e sa in vin apre ki tou manm Lasanble Nasyonal prezan in vot an faver bann lamannman dan lalwa lanrezistreman regilasyon parti politik. Sa i trwazyenm prozedlwa ki Vis Prezidan Ahmed Afif in prezante avek Lasanble sa semenn e ki annan pour fer avek eleksyon. Sa bann lamannman zeneral i tous prosedir laplikasyon, sanzman bann zofisye en parti politik e pinisyon pour en travayer Komisyon Eleksyon ki devwal lenformasyon konfidansyel. Laplikasyon pour lanrezistreman parti politik. Dezyenmman, notifikasyon a Komisyon Elektoral ler i annan okenn sanzman dan okenn partikiler en parti politik. Trwazyenmman, gouvernans lenformasyon konfidansyel konsernan bann parti politik. Katriyenmman, seksyon 5 pe ganny amande pour azoute ki ler en aplikan pe soumet son lalis 100 manm, son parti i bezwen osi soumet en kopi valid paspor ouswa en kopi en valid ID card. Menm seksyon pe ganny amande pour ki sa bann dokiman swivan i osi ganny soumet avek laplikasyon ler ou pe anrezistre en parti politik. En sonm 1000 roupi konman en sonm lanrezistreman, en dokiman ki montre senbol, logo, e sa ki nou apel sa son akronim, en pti non, slogan e kouler sa parti. Senkyenmman, seksyon 14 pe ganny ranplase par en nouvo seksyon ki pe elarzi laps confidentiality lenformasyon ki bann staff Komisyon Eleksyon i posede ankour zot travay. Sa seksyon i fer kler ki kalite lenformasyon en zofisye i kapab devwale e ki lenstans en biro zofisye eleksyon i kapab devwal serten, dan ki lenstans i kapab devwal serten lenformasyon. E dernyerman, sa menm lamannman pe fer li vin en lofans si en zofisye eleksyon i devwal okenn lenformasyon ki pa merit devwale, e sa i en lamann 10 000 roupi, ouswa son lanplwa i kapab ganny terminen. Konsey Minis in pran plizyer desizyon dan son rankont yer, e sa i lamannman dan plizyer lalwa ki enkli kont krim finansyel e kont vyolans domestik. In osi annan laprouvasyon konsernan sekter elektrisite e lenerzi. Julio Moustache i annan plis detay. Dan son rankont yer, Konsey Minis in pran plizyer desizyon, e parmi i annan lamannman dan prozedlwa pour bann zanfan. Sa i konsernan ranforsi loperasyon Tribinal Lafanmir, senplifye ranforsman, promouvwar medyasyon e osi amelyor lalwa kont vyolans domestik. Konsernan elektrisite e lenerzi, Konsey in aprouve ki i fer resorti lenvestisman melanz sours lenerzi ki osi renouvlab pour reponn bann demann elektrisite ki pe ogmante e amelyor sekirite lenerzi. Ladan in annan en laprouvasyon pour en nouvo sant elektrik 60 megawat ver lannen 2030 pour ranplas bann lenfrastriktir ki pe vyeyi e siport lentegrasyon lenerzi renouvlab. Konsey in donn laprouvasyon pour etabli en task force pour evalye risk glisman later, devlop en stratezi nasyonal e sansibiliz piblik lo la. In aprouv en proze konzwent avek Lasin e UNDP pour amelyor larepons ek preparasyon an ka bann dezas. In osi annan laprouvasyon lo plizyer size taks e bann krim finansyel. Sa i en lamannman lalwa kont blansisaz larzan pour ranforsi kad legal pour zwenn bann standar enternasyonal, enkli sipervizyon bann fourniser bann byen virtyel. I annan reform dan lalwa lakonpannyen ek taks, la pour amann lalwa pour amelyor konformite Sesel avek standar latransparans taks OECD. In osi annan lamannman lo bann byen sezi ki permet en pli bon zesyon bann propriyete ki'n ganny sezi, entrodwir bann oksyon online, etabli bann lareg pour zesyon fon e konpansasyon bann viktim. Pour fini, Konsey Minis in felisit tou sa ki'n kontribye pour bann levennman plen avek sikse e byen organize ki'n montre linite e kiltir nasyonal pour lafet nasyonal sa lannen. En delegasyon kat dimoun sorti kot Fon Sekirite Nasyonal Uganda i an se moman dan pei lo en misyon 3 zour. E la zot pe aprann bann prosedir, mannyer Fon Pansyon Sesel in fer sa tranzisyon dan lepase, sorti konman en National Provident Fund pour vin en fon pansyon. E lo zot larive Mardi, zot ti rankontre bann zofisye Fon Pansyon, kot zot ti osi aprann lo bann prosedir, ki mannyer kontribisyon i ganny fer dan sa fon, e osi esanz lide lo progranm pour moderniz sa sistenm fon pansyon. Uganda i dezyenm pei apre Eswatini, ki avan sa ti apel Swaziland, ki an Avril ti'n vin fer en legzersis parey. Nisreen Abdul Majid i sef egzekitif Fon Pansyon Sesel. Mon prezimen se nou annan en success story, basically, akoz se sa ki zot in fer nou konpran pour dir ler zot in regard nou sistenm, zot in war pour dir nou'n vreman avanse, pension fund in vreman avanse, e zot eager pour zot konnen ki mannyer pension fund in devlope. Sa ki nou kapab aprann from zot i lo kote digitalized system, kot zot en pti pe pli avanse ki nou, kot zot annan bann MOU ki zot sinyen avek zot labank laba, kot larzan i antre direk dan fon, e tou zot bann keksoz i digitalize, i fasil, konmsi bann data ki zot resevwar i real time, so i fasil pour zot kapab, lo zot kote prosedir, i fer keksoz mars bokou pli vit. So lo sa kote nou pe aprann sa bout. Pour en size spor lokal, Denilson Melanie i venker premye edisyon karting slalom ki'n fer boner sa semenn. Sa tel konpetisyon i diferan avek bann lezot konpetisyon karting, kot la bann drayver ti bezwen say bann lobstak lo larout, e sa ki fer sa anba en pli bon letan i sorti venker. En reportaz Hashim Changpengtiv. Dan sa konpetisyon karting slalom la, sa enn konpetisyon i diferan avek sa bann konpetisyon ki nou abitye war. Sa enn i annan serten lobstak dan semen. La lakours ti konmans ek de kart kot la bann drayver ti annan diferan loop pour pran, sa i long loop e short loop. E la sa de kart ti bezwen fer sa de loop enn fwa sakenn avek son bann crossover ki en rezilta de lap. An tou, ti annan 11 drayver, ki vedir enn ti fer sa letour li tousel. Me sa parkour ti annan sanzman regleman, kot la i annan serten penalti ki bann drayver i sibi, kot la i tir serten segonn lo zot, parey si ou zet konn, ouswa mank crossover, parmi lezot ankor. La ti annan trwa round an total, me sa dernyen de ladan ki ti ganny konte, kot la premye round, bann drayver ti plito pe familyariz zot avek larout sa konpetisyon. La sa ki ti fini avek pli meyer letan okour sa de dernyen round ki ti pou fini venker sa konpetisyon. La bann drayver ti pe met tou deor, kot la ler zot ti'n ganny labitid avek sa larout, nanryen pa ti pe bar zot, kot la zot tou ti pe target fini ek en pli meyer letan posib, e byensir sey anpes zot ganny bann penalti. Alafen bann round, la gran venker pour sa premye konpetisyon karting slalom, ti al pour Denilson Melanie, ki son meyer letan ti 1 minit 46 segonn. Ti ase ok, ti en pe challenging. Non, mesaz mon'n vini koumsa menm. Yeah. Ou satisfe avek ou letan zeneral, premye plas li menm? Letan i bon, be wi. Pa mal pour en premye lesey, ase ok. Ou'n tarde kekfwa adapte avek sa lakours, ou'n kapab catch up? Premye kou ti en pe, me apre, ganny li normal. E sa reportaz Yuri Buika i anmenn nou alafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi.